Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Пӗтӗм Чӑваш Ене кисретнӗ хыпар синкерлӗ те хӑрушӑ. Кӗҫнерникун М7 аслӑ ҫул ҫинче Шупашкар районӗнчи Карачура ялӗ ҫывӑхӗнче пысӑк инкек пулса тухрӗ. 11 ҫын пурнӑҫне татнӑ пӑтӑрмах пирки чӗрӗ юлнисен сывлӑхӗ вӗсене еплерех пулӑшни, усал ӗҫ-пуҫӑн сӑлтавӗ ҫинчен йӗркипе чун хурланӑвӗ витӗр Мальвина Петрова. Пуйма кайнӑ, пуҫсӑр килнӗ, тенӗ ӗлӗкренех чӑвашсем. Эрнекун Мускава ҫитме шухӑшланӑ «Фиат Дукатри» 11 ҫыннӑн пурнӑҫӗ Мӑн трассӑн 647-мӗш ҫухрӑмӗнчех татӑлнӑ. Канашран тухнӑ харкам усламҫӑн автобусне Мӑн Карачура тӗлӗнче 19 сехет те 5 минутра хирӗҫ килекен пысӑк тиевлӗ «Мерседес-Бенц» пырса ҫапӑннӑ. Ҫирӗм аварине лексе, вӗсенчен 11-шӗ вырӑнтах вилчӗҫ, тӑххӑрӗшӗ пирӗн больница скорой помощне, пирӗн скорой помощь илсе ҫитерсе. Виҫҫӗшӗ паянхи кун йывӑр, вӗсенчен пӗри тата питӗ йывӑртарах. Виҫҫӗшӗ нейрохирургический отделенинче вӗсем средней степени тяжестипе, виҫҫӗшӗ амбулаторное лечение. Пӗтӗм мероприятисем медицина енӗпе веҫех тунӑ, лекарствӑсем, препарачӗсем пурте ҫитеҫҫӗ. Водительсенчен никам та ӳсӗр пулман. Пӗчӗк автобус рульне тытса пыраканнин пысӑк ҫула тухма ирӗк паракан хутсем тупӑнман. Пассажирсенчен чылайӑшӗ пиҫиххипе ҫыхӑнман, пӗтӗмлетрӗҫ министрсен кун йӗркинче пулман ларӑва васкавлӑн пухӑннисем. Синкерлӗх сӑлтавне Мускавран килнӗ йӗрке хуралҫисем тӗпченӗ вӑхӑтра вырӑнти тӳре-шара ҫакӑн пек йышӑну тӑвать. Инкек тӳснисене укҫан пулӑшмалӑх патшалӑх 3 миллион та 200 пин уйӑрать. Вилнисен тӑванӗсене икшер алшар, сарӑпланнисене алшар пин тенкӗ памалла. Синкек сикнӗ вырӑна 8 минутранах килсе ҫитнӗ тухтӑрсем халӗ ултӑ ҫын сывлӑхне сыхӑ тимлеҫҫӗ. Канаш, Тӑвай, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен пулнӑ ҫынсен шӑпи пирки тӑванӗсен 26, 14, 14 хисепсемпе кунӗн-ҫӗрӗн шӑнкӑравласа пӗлме май пур. Шур халатлисем чӗррисемшӗн кӗрешнӗ чух Фемида тарҫисем яваплисемпе айӑплисене палӑртаҫҫӗ. Следователь Следственного управления МВД по Чувашской Республике, согласие руководителя следственного органа обратился в суд с ходатайством об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу подозреваемого. Уголовлӑ кодексӑн 264-мӗш статйин 5-мӗш пункчӗпе килӗшӳллӗн икӗ йӑрӑма уяманшӑн 7 ҫул таран пама пултараҫҫӗ. Анчах самосвал рульне тытса пынӑ 59 водителе хирӗҫле килекенсем валли уйӑрнӑ ҫул ҫине тухма мӗн хистенине пӗлмелле теҫҫӗ ӑна хӳтӗлекенсем. Айӑпа кӗнӗ шофер хӑй умӗнче чарӑннӑ машина пырса кӗрес мар тесе ҫулӗнчен пӑрӑннине пӗлтерет. Ӗҫӗн уҫҫи-хуппине тупма 2 уйӑх палӑртнӑ. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Елена Гальперина, Ольга Алексеева, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев, Бахтияр Велиев. Правительство ларӑвӗнче республикӑн ҫитес вӑхӑтри аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикӑри паянхи лару-тӑрӑвне уҫӑмлатрӗ. Ҫавӑн пекех 2019-мӗш тата малашне 2020-мӗш тата 2021-мӗш ҫулсенчи бюджет проекчӗ ҫинчен калакан саккунпа паллаштарчӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ҫитес ҫулхи бюджетӑн тупӑш пайӗ 48 миллиард тенкӗ яхӑн пулмалла. Тӑкаксем вара 46 миллиард тенкӗ ытларах. Укҫан пысӑк пайне яланхиллех социаллӑ тытӑма аталантарма ярӗҫ. 31 миллиард тенкӗ ытларах. Ҫав шутран вӗрентӳ валли 14 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа Шупашкарта кадет корпусӗ ҫумӗнче хоккей вӑййине аталантарма пулӑшакан ятарлӑ центр хута яма. Ҫӗнӗ хулара вара пӗр пин те 600 вырӑнлӑ шкул уҫма палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗрентӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсама, ача сачӗсенчи апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли пӳлӗмсене ҫӗнетме, ял ачисем валли шкул автобусӗсем туянма шутлаҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗ валли 3 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрӗҫ. Укҫана медицина ҫурчӗсене юсама тата фельдшерпа акушер ҫурчӗсене хута яма усӑ курӗҫ. Культура тытӑмӗ те ҫулсерен вӑйлансах пырать. Ҫитес ҫул Етӗрне районӗнче ҫӗнӗ культура центрӗ уҫӑлӗ. Куславкка, Каҫал, Патӑрьел тата Канаш тӑрӑхӗсенче вара клубсем хута кайӗҫ. Ҫул-йӗр хуҫалӑхне вӑйлатма 2019-мӗш ҫулта 4 миллиард ытла тенкӗ укҫа пулӑшӗ. Хысна пирки калаҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев министрсене федераци центрӗпе ҫавӑн пекех ҫӗршыв шайӗнчи ытти тытӑмсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Районсемпе хуласен те тупӑш ҫӑлкуҫӗсене вӑйлатмалли ҫинчен манмалла мар. Хӑмла туса илессине пысӑк тимлӗх уйӑрни те ял хуҫалӑхӗнче аван тупӑш пама пулӑшмалла. Паян ултӑ районта симӗс ылтӑн татаҫҫӗ. Ку ӗҫе 100 ытларах гектар ҫинче пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Хальлӗхе 124 тонна хӑмла пухса типӗтме янӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсен ытти енӗпе те тимлеҫҫӗ. Вӑрнар, Вӑрмар, Красноармейски, Елчӗк районӗсенче халӗ куккуруспа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем 652 гектар ҫинче 2000 ытла тонна ҫапса тӗшӗленӗ. Пӗтӗмпе вара куккуруса 1700 гектар ҫинче пухса илмелле. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен палӑртнӑ тӑрӑх, унӑн тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен сахалтарах, вӑтамран гектартан 34 центр ытларах тухса пырать. Пӗтӗм кӑтарту ҫуркунне типӗ пулнипе ҫеҫ мар, хуҫалӑхсем хавшакрах сортсем акнипе те ҫыхӑннӑ иккен. Ҫӗрулмие 7000 ытла гектар ҫинче кӑларнӑ, иккӗмӗш ҫӑкӑра 138 000 тонна ытла пухнӑ. Вунӑ районта ку ӗҫе вӗҫленӗ ӗнтӗ, каярах кӑлармалли ҫӗрулми ҫеҫ тӑрса юлнӑ уйра. Кӗрхисене акасси вӗҫленсе пырать. Планпа палӑртнинчен 98% майлӑ ака ирттернӗ. 13 районта ку ӗҫе 100 проценчӗпех пурнӑҫланӑ. Пӗлтӗр 80 000 гектар акса хӑварнӑ пулсан кӑҫалхи кӑтартӑва 20% ӳстернӗ. Республикӑра 3 500 гектар ҫинче хӗвелҫаврӑнӑш пухса илмелле. Хальлӗхе ӗҫе 73 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ку енӗпе Каҫалсем тата Патӑрьелсем маттур. Ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсем патне паянхи кӑларӑмра татах таврӑнӑпӑр-ха, халӗ вара Чӗмпӗр тӑрӑхне ҫитсе килер. Ульяновск хулинче ҫак кунсенче Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум пулчӗ. Унта паллӑ спортсменсем, патшалӑх тата спорт тытӑмӗн ертӳҫисем, усламҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен ӗҫлӗ ушкӑнне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Виҫӗ кун пыракан ӗҫ-пуҫра Раҫҫейре ҫитес пилӗк ҫулта физкультурӑпа спорт аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Унсӑр пуҫне кашни регион хӑйӗн ҫитӗнӗвӗпе паллаштарчӗ. Чӑваш Енри калӑпӑр халӑхӑн 42 проценчӗ спортпа туслӑ. Ку вӑл ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран чылай пысӑкрах. Паллах, тӑватӑ ҫул каялла Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум Шупашкарта пулни те пысӑк витӗм кӳнӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусем те ҫулсеренех иртеҫҫӗ Чӑваш Енре. Республика спорта аталантарассипе пӗлтӗрхи кӑтартупа ҫӗршывра виҫҫӗмӗш вырӑнта пырать. Форума хутшӑнакансене саламланӑ май ҫӗршыв президенчӗ тата та сумлӑрах тӗллев лартрӗ. Тепӗр пилӗк ҫултан спорта хапӑллакансен йышӗ 55 процентран кая пулмалла мар, терӗ Владимир Путин. Эппин, пысӑк хуласенче кӑна мар, ялсенче те спорт ҫурчӗсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем ҫителӗклӗ пулмалла. Тӗрлӗ тӗслӗ спорт федераци ертӳҫисемпе калаҫрӑмӑр. Малалла мӗнле килӗштерсе ӗҫлемелле, мӗнле пысӑк ӳсӗмсем тума пулать малашне. Мӗн каласшӑн, питӗ хавас. Пирӗнпе пӗрле кунта хамӑр Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинчен спортсменсем килнӗ. Выставка питӗ вӑйлӑ йӗркеленӗ тесе каласшӑн. Ҫавнашкалах пирӗн организацисем те кунта хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форумра Раҫҫей спорт министрӗпе Павел Колобковпа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Вӑл пулӑшнипе республикӑра ҫӗнӗ спорт лапамӗсем тумалла, вӗсене тухӑҫлӑрах усӑ курмалла, спортӑн ҫӗнӗ тӗсӗсем халӑхра анлӑрах сарӑлмалла. Ҫак кунсенче Мускавра иртекен Ылтӑн кӗркунне курав Чӑваш Еншӗн тухӑҫлӑ пулмалла. Унта хутшӑннӑ хуҫалӑхсен таварӗсене курма килнисем хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме килӗшӳсем те тӑваҫҫӗ. Шӗкӗр хулара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлет. Сӑмах Алина Сусметова корреспондента. Мускавра ылтӑн кӗркунне курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркелекен уява пур регионтан та пыраҫҫӗ. Унта пирӗн ентешсем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑри министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ертсе пынипе ҫӗрпе ӗҫлекен 39 предприяти-организаци Мускавра хӑйсен таварӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Етӗрнери сӗт-ҫу пӗрлешӗвӗ, Вӑрнарти тата Шупашкарти аш-какай комбиначӗсем, Юрма агрохолдинг, Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ тата ытти пӗрлешӳ юбилейлӑ 20-мӗш куравра 73 номинацире хӑйсене тӗрӗслесе пӑхӗҫ. Унта пысӑк тухӑҫлӑ ҫимӗҫ туса илекенсене, ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекенсене, ял хуҫалӑхне ҫӗнӗлӗх кӗртекенсене тата ыттисене те палӑртаҫҫӗ. Тӑватӑ куна пыракан куравра хуҫалӑхсем хальхи йышши техникӑпа, актне хӳтӗлеме май паракан препаратсемпе тата ытти ҫӗнӗлӗхпе паллашаҫҫӗ. Паллах, ӗҫлӗ килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл кунта пӗтӗм ӗнер Дмитрий Анатольевич Медведев та каларӗ, пирӗн Дмитрий Николаевич Патрушев министр та палӑртса хӑварчӗ, ытти ҫӗршывсене нумайрах продукци сутасси. Кунта сутнипе кӑна мар, йӳн хакпа тӗрӗс сутас тесен хамӑр республикӑра ҫак продукцине тирпейлесе хатӗр продукци сутма тӑрӑшмалла ытти регионсене. Предприятисене сутнипе кӑна мар, тата ӗҫлесе илмелле. Ҫавӑнпа кунта чи кирли предприяти ертӳҫисем кӑна ӑнланаҫ. Ытти ҫӗршыври пирӗн продукцине илес текенсем тоже ӑнланаҫ. Пирӗн продукци экологи енӗпе таса, тӗрӗс ӳстернӗ. Ҫавӑнпа сӗре вот черет тӑрса пӑхаҫ, договорсем, контрактсем заключать тӑваҫ, ал пусаҫ. Курава хутшӑнакансем паян Уралхим корпораципе ҫыхӑну тытма калаҫса татӑлнӑ. Вӗсем пирӗн республикӑна йӳнӗ хакпа им-ҫам парса тӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех Мускаври 41-мӗш чукун ҫул завочӗпе те килӗштерсе ӗҫлеме хут ҫине алӑ пуснӑ. Кунта хӑмла типӗтекен комплекссем кӑларма палӑртаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ҫитес ҫулсенче пурнӑҫламалли пӗр инвестици проекчӗпе паян тӗплӗнрех паллашатпӑр. Чӑннипе каласан вӑл экономикӑпа кӑна мар, ытларах экологипе ҫыхӑннӑ. Шупашкар ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ чӑх-чӗп фабрики сывлӑша та, таврари ҫӗрсене те самай варалама ӗлкӗрчӗ иртнӗ ҫулсенче. Юрма ертӳлӗхне ҫакӑншӑн явап тыттарса пӗрре мар укҫа та тӳлеттерчӗҫ. Анчах та кайӑк-кӗшӗк каяшне тирпейлекен завод тумасӑр ку ҫивӗч ыйтӑва татса пама май ҫук. Халӗ вара лав вырӑнтан тапранчӗ пулас. Пурте пӗлекен Юрма пӑрахать шӑрш кӑларма. Тепӗр икӗ ҫултан. Талӑкра 400 тонна чӑх-чӗп тислӗкӗ тирпейлеме пултаракан заводӑн никӗсне 2019 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчех хурасшӑн. Пухнӑ каяшран 52 тонна яхӑн вӗтетсе типӗтнӗ им-ҫам хатӗрлемелли ҫурт-йӗр, халӑх тата патшалӑх ыйтӑвӗсене татса пама тивӗҫ. Размерпа 150 метр, 250 метр получается вӑл. Унта пирӗн цех по переработке этот пулать, склад готовой продукции, гараж и административное здание. Лапсарпа Шупашкар хутлӑхӗнче вырнаҫмалли ҫурт-йӗр 57 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Пӗрлешӳре талӑкне 3 ӑстрӑмпа 15шер ҫын вӑй хумалла. Пирӗн республикӑра эпир ҫулталӑкне 117 пин какай туса илетпӗр пулсан, унтан ӗнтӗ 50 пин тоннине ҫак пӗр птицефабрика туса илет. Унта ӗҫлет пан пин ҫурӑ ҫын ытларах ӗҫлекен ӗҫ вырӑнсем, вӑхӑтра зарплатине тӳлесе пыраҫҫӗ вӗсем паян, налогӗсене те тӳлесе пыма тӑрӑшаҫ. Ҫак юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ шӑш кӗнипе вӑхӑтра навусне вӑхӑтра кӑларса пӗр вырӑна купаласа пырса хире тӑкманнине пула пӗр вӑхӑт проблемӑсем пулса илчӗҫ предприятин. Чӑнах та халӑха ӑнланма пулать кунта шӑш кӗнипе те хула еннелле ҫил вӗрнӗ чухне те чӗҫ ӗнтӗ. Шӑршӑпа пӗрле шӑв-шав та хухмалла, унтан та ытла пархатарӗ пулмалла. Ҫакна шута илсе Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн шучӗпе ҫут ҫанталӑка 300 миллионлӑх шар кӑтартнӑ пӗрлешӗвӗн пуҫарнӑ ӗҫе вӗҫлемелли кӑна юлать. Ҫак вырсарникун Раҫҫейре ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку вӑл ҫӗр ҫинче е фермӑра тӑрӑшакансен кӑна мар, паллах, ял хуҫалӑхӗ валли тивӗҫлӗ специалистсем хатӗрлекенсен те уявӗ. Николай Кириллов профессор ӗмӗрӗпех Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче ӗҫленӗ. 20 ҫул ытла вӑл ректор лавне туртса пынӑ. Аслӑ шкулӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, 300 ытла наука ӗҫӗн авторӗ ҫак кунсенче ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче ӑсчахсен канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Черетлӗ пухура Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, ветеринари наукисен докторне Николай Кириллова 70 ҫул тултарнӑ ятпа чысларӗҫ. Паллӑ ӑсчах ертсе пынӑ тапхӑрта 1995 ҫулта институт Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ пулса тӑрать. Ҫак вӑхӑтра вӗрентӳпе ӑслӑлӑх лапамӗсем ӳсеҫҫӗ, ҫӗнӗ вӗрентӳ технологийӗсемпе усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Уява хутшӑннӑ Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев шӑпах Николай Кириллович тӑрӑшнипе ветеринарсем, автомобиль хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем хатӗрлеме пуҫланине тата кандидатсемпе доктор диссертацийӗсене хӳтӗлекен икӗ канаш ӗҫлеме тытӑннине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Юбиляр пуҫлӑх ламне туртнӑ вӑхӑтра кунтан пысӑк квалификациллӗ специалистсем вӗренсе тухаҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫулта ял хуҫалӑх академийӗнче пӗлӳ илнисен йышӗнче республикӑри Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем йышлӑн. Вӗсенчен пӗри 1996 ҫулта алла диплом илнӗ Сергей Павлов. Вӑл чӑнах та чӑн-чӑн патриот, патриот пирӗн Чӑваш Республика патриочӗ, но анчах та пулсан кӑна, Чӑваш Республика кӑна мар, Вӑрнар районӗн хӑйӗн ялӑн патриочӗ. Мӗншӗн тесен вот пӗчӗк ялтан тухнӑ Авруй ялӗ вӑрманта тӑракан 7 километр айккинче шкулран и ҫантан хӑй кӑна мар, вӑл ялтан тӑватӑ доктор наук тухрӗ тата где-то вуннӑ кандидат наук. И ҫавсене вӑл та ун примерӗ те питӗ туртнӑ ыттисене те. Тӑван тӑрӑхне манмасть Чӑваш Республикин умӗнче тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медаль орденне тивӗҫнӗ Николай Кириллович. Вырӑнти ертӳҫӗсене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлеп ҫак ӗҫре. Ҫав ҫул хушшинче пирӗн пата Николай Ильич кунӗсерен килсех тӑрать вӑл. Вӑхӑтпала вӑхӑт тупса ӗнтӗ районта мӗн тӗллӗ пулин мероприятисем иртеҫҫӗ, вӑл килсе каять, эпир унпа постоянно тӗл пулатпӑр. Вӑл кӗрсессӗн хӑй ҫакӑнта е хамӑр ял тӑрӑхне ӗнтӗ кӗрсе тухмасӑр иртсе каймасть. Раҫҫей агропромышленность комплексне аталантарассишӗн нумай вӑй хунӑшӑн ылтӑн медале тивӗҫнӗ юбиляр обществӑллӑ ӗҫсене паян та хастар хутшӑнать. Николай Кириллович наци конгресӗн ваттисен канашӗнче тата мӑн канашӗн членӗ шутланса тӑрать. Николай Кириллович, тав сире пысӑк тав. Пирӗнпе пӗрле ӗҫленӗшӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ырӑ ӗҫсем нумай тунӑшӑн. Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫи Николай Угаслов уява пуш алӑпа килмен. Тата чӑвашсен ҫавӑн пек йӑла ҫуралнӑ кунне шавах кӗпе парса кӗпе тӑхӑнтартаҫҫӗ. Ну, кӑна тӑхӑнтартса тӑмӑпӑр. Нумайӑшӗ Николай Кириллов вӗсемшӗн тӗслӗх вырӑнне пулнине палӑртрӗ. Пӗртӑванӗсем те вӑл шутрах. Вӗсем тата Николай Кириллович вӗреннӗ ҫын пулсан та ҫӗр ӗҫӗнчен пӑрӑнманнине каласа хӑварчӗҫ. Вӑл пирӗншӗн пуриншӗн те пример пулнӑ. Эпир ӑна ӗнтӗ мӗнле халь те ман пата пырса ҫӳрет вӑл. Питӗ эпир пӗр-пӗринпе лайӑх пурӑнатпӑр. Вӑл ӗнтӗ пире хисеплет, вӑл пысӑк ҫын тесе тӑмасть, ӗҫлеме ӳркенмест. Вӑл ман патра вӑт ӗненет, ӗненместри. Эп бригадирта ӗҫлеттӗм. Вӑл мана утӑ тунӑ ҫӗтре пырса эпир эртелпе тӑваттӑмӑрччӗ. Утӑ тунӑ ҫӗтре сенкӗпе утӑсам йӑтса паратчӗ. Вот ҫавӑн пек ӗҫсене пӗртте ӳркенмен вӑл. Академин хисеплӗ профессорне саламлама республикӑра ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, Тутарстанран та ҫитнӗ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапичченех юбиляр ячӗпе ӑшӑ саламсем вӗҫрӗҫ. 1992 ҫулхи ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Чӑваш Ен Аслӑ Канашӗ патшалӑх гимнне, гербне тата ялавне ҫирӗплетнӗ. Ҫак куна халӗ эпир патшалӑх символӗсен кунӗ тесе паллӑ тӑватпӑр. Аслӑ Канаш, хальхилле каласан, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ хӑй вара сакӑр теҫетке ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паллӑ куна халалласа республика ертӳлӗхӗ тӗрлӗ ҫулта ӗҫленӗ депутатсем е ун чухнехи пек каласан халӑх тарҫисем пулнӑ ҫынсене кӗҫнерникун Аслӑ пухӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 80 ҫул ҫитрӗ. 1938 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче парламентӑн пирвайхи пухӑвӗн пӗрремӗш сессийӗ иртнӗ. Унта 96 депутат хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче рабочисем, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем тата чылай хисепе тивӗҫнӗ ҫынсем пулнӑ. Аслӑ Канаш историйӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ пирки Шупашкарта иртнӗ наукӑпа практика конференцийӗнче калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ тапхӑрти депутатсем хутшӑнчӗҫ унта. Чӑваш Енӗн Аслӑ Канашӗн тӑххӑрмӗшпе вуннӑмӗш пухӑвӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Александр Петров хӑй ӗҫленӗ вӑхӑта хумханса, ҫав вӑхӑтрах хавхаланса аса илчӗ. Пушӑ вӑхӑт пулманпа пӗрех ун чухне, терӗ вӑл. Чылай ҫул тивӗҫлӗ канура пулин те патшалӑх канашӗнче час-часах пулать. Ҫамрӑк депутатсене усӑллӑ сӗнӳ-канаш пама нихӑҫан та хирӗҫ мар вӑл. Сӑмах май, Александр Петровича паян Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чысларӗҫ. Куншӑн пухӑннисене тав туса республика аталанӑвӗнче кашнин тӳпи пысӑк пулнине палӑртрӗ вӑл. Кунта ӗнтӗ яланах чӗнеҫҫӗ мана. Кашни ҫулах тӗл пулатпӑр ӗнтӗ. Но депутатсен ларӑвне ӗнтӗ хутшӑнмастӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн вӑхӑтра Верховный Советӑн депутачӗсем пӗтӗмпе 200 ҫын пулнӑ. Халь ӗнтӗ вӗсен йышӗ виҫӗ-тӑватӑ хут чакнӑ. Ираида Стекольщикова та хӑйӗн пурнӑҫне халӑх ыйтӑвӗсене татса парассипе ҫыхӑнтарнӑ. Куншӑн нихӑҫан та ӳкӗнмен. Эпӗ 5 ҫул хушши депутатсемпе тачӑ ҫыхӑнса ҫак ӗҫре ӗҫлесе пытӑм. Ку ӗҫ мана питӗ килӗшетчӗ. Ҫынсемпе тӗл пулаттӑмӑрччӗ, суйлавҫӑсемпе тӗл пулаттӑмӑрччӗ, тӗрлӗ ыйтусем пӑхса тухаттӑмӑрччӗ. Сессисенче, президиум ларӑвӗсенче депутатсем питӗ туслӑччӗ. Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗ 56 ҫул ӗҫленӗ. Ҫак тапхӑрта чылай лару, канашлу иртнӗ, ҫӗршер саккун кӑларнӑ. 1994 ҫултанпа вара унӑн ятне улӑштарнӑ. Вӑл Патшалӑх Канашӗ пулса тӑнӑ. Чӑваш Ен парламенчӗн ҫавра ҫулне халалланӑ конференцире республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та сӑмах илчӗ. Чи пӗлтерӗшли саккун шучӗ мар, чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшни, терӗ вӑл. Ҫавӑнпа та малашне те пӗр-пӗринпе туслӑ та тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх тата ӑнӑҫу сунчӗ. Шупашкарти Семен Эльгер урамӗнчи 18-мӗш ҫуртра ир пуҫласа каҫченех ӗҫ вӗресе тӑрать. Аптека, ателье, ломбард мӗн кӑна пулман пуль халиччен ку вырӑнта. Малашне вара кунта ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса паракан центр пулӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен нумай функциллӗ пулӑшу паракан ҫурт хута каймалла. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынипе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ хӑй вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Тумалли вара пур-ха. Шалтан та тултан тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫанталӑк шӑнтиччен чӳречесем лартса ӑшӑ тытӑмне йӗркелемелле, палӑртрӗ Алексей Ладыков. Ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи саккӑрччен иккӗмӗш хутра вырнаҫнӑ центр 4000 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Ку вара тӗп хулан ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫӗнче пурӑнакансен пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатма пулӑшӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Шупашкарӑн кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ енче пурӑнакансемпе те тӗл пулчӗ. Юлашки ҫулсенче ачасем чылай ҫуралнӑран хӑш-пӗр шкулсенче икӗ сменӑпа вӗрентеҫҫӗ. Ку никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. 61-мӗш шкулта, калӑпӑр, 1750 ача пӗлӳ илет. Ҫурчӗ вара 850 вырӑнлӑх кӑна. Ҫавӑнпа та Социализм урамӗнчи 17-мӗш А ҫуртра, унччен каҫхи шкул пулнӑскерте, тӗпрен ҫӗнетсе хушма вӗрентӳ корпусӗ уҫма йышӑннӑ. Ҫурчӗ кивӗ, фундаментсене тӗрӗсленӗ чиперех, ҫурӑксем-мӗнсем ҫуккӑ. Ылмаштаратпӑр веҫех крышӑна, веҫех ылмаштаратпӑр вӗри шыв килмелли пӑрӑхсене, сивӗ шыв килмелли пӑрӑхсене, электрика, перегородкӑсене разбирать тӑватпӑр. Паянхи кун тӗлне перегородкӑсене веҫех разбирать тунӑ, урайсене ылмаштаратпӑр, урайсене тоже киввисене веҫех ватнӑ, илсе свалкӑна сдавать тунӑ. Халь крышӑна вататпӑр, ун валли материалсем килчӗҫ, входсене ылмаштаратпӑр, центральный входа уже туса пӗтеретпӗр почти. Палӑртнине ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче аслӑ классенче вӗренекенсем парта хушшине ларӗҫ. Шкулта пӗлӳ илекенсене пур енлӗн аталанма мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пулӗ. Ҫапла республика тата хула бюджетӗнчен пӗтӗмпе 88 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Алексей Ладыков иккӗмӗш сменӑпа вӗренекенсен ыйтӑвне хальлӗхе ҫакӑ тӗпрен татса памасть пулсан та ҫитес ҫулсенче пирӗнтен мӗн килнине пӗтӗмпех тӑвӑпӑр терӗ. Ҫӗнӗ хула сад тата Атӑл ҫыранӗнчи виҫҫӗмӗш микрорайонсенче шкулсем тусан черет Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районне те ҫитессе палӑртрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак эрнере Шупашкар ертӳлӗхӗпе пӗрле тата тепӗр ҫулҫӳревре пулчӗ. Ку хутӗнче халӑх пуҫарулӑхӗпе тума май килнӗ темиҫе вырӑнта пулса куртӑмӑр эпир. Сӑмах Татьяна Раевская корреспондента. Текех тӗттӗмре ҫӳремӗҫ кунта каҫ кӳлӗм урама тухма та хӑрушӑ мар. Шупашкарти Кӑнтӑр районӗнчи Сапожников урамӗнче пурӑнакансем чылай вӑхӑт урамра ҫутӑ юписем пулманран тӗттӗмре нушаланнӑ. Хунарсем унччен те пулнӑ, анчах та вӗсем час-часах ваннӑран пӗрмай юсама тивнӗ. Ку вара хушма тӑкак. Ҫавӑнпа та туслӑ пурӑнакан кӳршӗсем пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса ҫутӑ ыйтӑвне татса панӑ. Ҫак ҫутӑ кӗртмешкӗн проектпа 1 миллион та 512 000 те тенкӗлӗ республика бюджет выделять тунӑ. Ҫав шутран 302 000 тенкӗ вӑл республика бюджетӗнчи укҫи, 1 миллион та 132 000 тенкӗ Шупашкар хула бюджечӗ и 75 пин тенкӗ укҫа, халӑхсем пухнӑ укҫа. Пуҫтарӑннӑ нухратпа 17 электричество юпи лартма май килнӗ. Ҫавӑнпа та паян тӗттӗмленсен те Сапожников урамӗнче кӑнтӑрлахи пекех ҫутӑ. Ну, малтан кунта пекех лайӑх пулман. Свет пулман, тӗттӗмрех пулнӑ, ҫӳреме хӑрушӑрахчӗ. Ҫамрӑксем кунта нумайӑн пурӑнаҫ, ҫамрӑк ҫемьесем, ачасем ҫӳреҫҫӗ, хальхи молодежьсем гулять тума тухаҫ каҫхине. Калинин районӗнче ку пӗртен-пӗр ырӑ тӗслӗх мар. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе килӗшӳллӗн Иван Франко урамӗнче пурӑнакансем тӗслӗхрен ҫул сараҫҫӗ, ача-пӑча лапамӗ йӗркелеҫҫӗ. Укҫан 5 проценчӗ халӑхран, ытти 95-шӗ вара республика тата хула бюджетӗнчен. 1953 ҫулта Японире пуҫарса янӑ Абилимпикс ӑмӑрту паян 40 ытла ҫӗршыври сусӑр ҫынна пӗрлештерет. Ал-ура ҫыхланнине кура мар, ку е вӑл ӗҫе сыввисенчен пахарах та, ӑстарах та тума пултарни ӗнентерекен тупӑшӑва кӑҫалтан Раҫҫейри пур 85 тӑрӑха та явӑҫтарнӑ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче Мускавра иртмелли наци тупӑшӑвне суйланассишӗн Чӑваш Енрен 50 ытла ҫын ӑмӑртать. Ку чемпионат вӑл инвалидсем валли, конечно, питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен усам пурте инвалидсем эсир пӗлетӗр, хӑйне кӑтартасшӑн. Вот. Тепӗр енчен вӑл усене пулӑшать, конечно, ӗҫе вырӑнма. Те каласшӑн, что инвалидсем, если усене пӗр ӗҫе тума вӗренсен, усен ытти ачасенчен лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Усам сакӑр сехет ларма пултараҫ. Самый нумай инвалидсем вӗренеҫҫӗ. 176 инвалид. Пӗтӗм республикӑпа 300 майлӑ. Вот. Усампа, конечно, нумай ӗҫлемелле, усам внимание кирлӗ кашни кунах. Тӗнче шайӗнче WorldSkills ирттереҫҫӗ, сусӑрсем валли ятарласа Абилимпикс йӗркелеҫҫӗ. 46 ҫӗршыва пӗрлештерекен ӑмӑртӑвӑн тӗп тапхӑрне лекессишӗн чӑвашсем те тупӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 10 тӗслӗ ӗҫ-хӗлте. Ӑмӑртура 5 хутшӑнакан, вӗсене тӗрӗслекен 6 тӳре. Эпӗ 7-мӗш пулма килӗшесшӗнччӗ, апла тума ман ирӗк ҫук. Сахалтан та пулсан ҫӳҫе пуҫтармалла тата ятарлӑ пӗлӳ илмелле. Апат янтӑлакансен ҫирӗп йӗрке. Ҫи-пуҫ тасалӑхӗнчен пуҫласа ӗҫме-ҫимен капӑрлӑхӗ таран. Кашӑк-тирӗкпе тӗрӗс усӑ курнипе пӗрлех ӗҫ хӑвӑртлӑхне те тимсӗр хӑвармаҫҫӗ. Хушӑнакансем паян чӑхран рулет тӑваҫҫӗ. Рулет ӑшне вӗсем шпинат хумалла тата сыр. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӗсем гарнир хатӗрлемелле. Мӗнле гарнир тӑвассине хӑйсем йышӑнаҫҫӗ. Эпир ӑна пӗлместпӗр. Нимӗр мӗнрен тума пулать ӗнтӗ? Кавӑн нимӗрӗ тума пулать, хӗрлӗ пӑрӑҫ нимӗрӗ тума пулать, вӗсенчен килет. Ӑмӑртакансен пултарулӑхӗнченех хушнӑ ӗҫ кӑткӑслӑхӗ те килет. Пурнӑҫламаллинчен 30% хутшӑнаканӑн хӑйӗн шутласа кӑларса тумалла. Ҫавна кура сӗтел-пукан касакансем те 4 сехетре пӗр пӑтасӑр, пӗр шӑтӑк-ҫурӑксӑр типтерлӗ пукан хатӗрленипе ҫырлахаймӗҫ. Ун лармалӑх та ҫирӗп пулмалла. Ӗҫ сыввисемпе чирлисене уйӑрмасть. Чир-чӗр серепинчи ҫынсен кулленех туптаннӑ ҫирӗплӗхӗ халӑха юравлӑ пархатар нумай пама пултарассине тӗрлӗ предприяти ертӳҫисемпе харкам усламҫӑсем чухламасӑр тӑмаҫҫӗ паллах. Вӗсен тӳпипе те вӑл шутра ӑмӑрту Чӑваш Енре 2-мӗш хут иртет. Мускавра ҫӗнтереймесен те республикӑра ӗҫ вырӑнӗ тупмасӑр юлмаҫҫех ку ачасем, шантараҫҫӗ ӑмӑртӑва йӗркелекенсем. Республикӑра грипран прививка тума пуҫланӑ. Чиртен сыхланма пулӑшакан вакцинӑн пӗрремӗш пайӗ сиплев учрежденийӗсене ҫурла уйӑхӗнчех ҫитнӗччӗ. Ыттисене вара ҫитес эрнере валеҫмелле. Лару-тӑрупа паллашма эпир Шупашкарти тӗп больницӑна ҫитсе килтӗмӗр. Чи малтанах ача сачӗсене ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене, медицина ӗҫченӗсене тата 60 ҫултан иртнисене прививка тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ утӑма тӑвакансен йышӗ ҫулсеренех ӳсни грипп сарӑлас хӑрушлӑха чакарать тесе шутлаҫҫӗ сиплевҫӗсем. Вакцинаци тунӑ хыҫҫӑн чирлекенсем сахал, чирлекенсем пулсассӑн та вӗсем ҫӑмӑл ирттереҫҫӗ вӑл чире. Тӗп хулара пурӑнакан Анастасия Киликаева гриппа чирлес мар тесе кашни ҫулах прививка тутарма тӑрӑшать. Аслӑ шкулта вӗренекенскер сывлӑхне тӗрӗслеттерсех тӑрать вӑл. Хальхинче те терапевтпа тӗл пулса иммунитета ҫирӗплетмелли мелсемпе кӑсӑкланчӗ. Прививка 2 эрнерен организма хӳтӗлеме тытӑннине, пӗтӗмӗшле вара ҫулталӑк таран чиртен сыхланине пӗлчӗ. Грипп чирӗ тӑрук пуҫланать. Малтанах температура ӳсет, 39-40 градуса ҫитет. Унтан мышцӑсем, ӳт-пӳсем ыратма тытӑнаҫҫӗ. Кайран сӑмса питӗрӗнет, ҫӑварта пыр ыратма тытӑнать. ОРВИсем вӗсем вара уйрӑмах ун пекех хытӑ пуҫланмаҫҫӗ. Вӗсем чир ерсессӗн 2-мӗш, 3-мӗш кунне вӗсен наша температура ӳсме пуҫланать. Температура вӗсен сахалрах пулать. 40 градуса ҫитмест, 38, 37 градус пулма пултарать. Вӗсем кӑштах ҫемҫерех иртсе каяҫҫӗ. Вӗсен симптомӗсем грипп чирӗнчен ҫемҫерех иртсе каяҫҫӗ. Грипп, ОРВИ ан ертӗр тесессӗн, конечно, самый ансат меслет вӑл вакцинаци туни. Шупашкарти тӗп сыватмӑшра кӑҫал 25 пин ҫынна прививка тума палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе 11 пин те 200 ҫынна йышӑннӑ. Прививка пӳлӗмӗ кашни кунах ӗҫлет. Ытларах чухне аслӑ ӳсӗмри ҫынсем килеҫҫӗ кунта. Организацисемпе предприятисенче ӗҫлекенсене вара вырӑна тухса вакцинацилеҫҫӗ. Пӗрисем кашни ҫулах прививка тӑваҫҫӗ пулсан, теприсем вара васкамаҫҫӗ. Чирлесен ҫеҫ тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ку вара сывлӑха сиенлетет ҫеҫ мар, кӗсьене те самаях ҫӳхетет. Сӑмах май, вакцинаци грипран сыхланмалли чи витӗмлӗ мел шутланать. Вӑл шӑнса пӑсӑласран та сыхлать. Анчах прививка тусан та медицина ӗҫченӗсем сывлӑха ҫирӗплетсех тӑма, спортпа туслӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Тӗрӗс те вӑхӑтра апатланни, витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ытларах ҫини те чире хирӗҫ тӑма май парать. Вирус инфекцийӗсем ытларах чухне сывлӑш урлӑ ереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче сахалрах ҫӳремелле, теҫҫӗ специалистсем. Паянхи кун тӗлне карантина хупнӑ учрежденисем тата гриппа чирленӗ тӗслӗхсем ҫук. Ҫак эрнере куракан куҫа халалланӑ кун пулчӗ. Ҫапла, ҫакнашкал уяв та пур тӗнчере. Шел, пурте витӗр курса савӑнаймаҫҫӗ. Ҫӗнӗ куҫлӑх сусӑр ачасемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗшӗн те пысӑк уяв. Туянма май пулмасан пушшех те. Япӑхрах куракансене ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшма хатӗр. Пожалуйста, сними свои очки. Надевай. Классно. Классно? А что классно, расскажи. Они красивые. Они красивые и потрясающие. А видишь ты в них как? Нормально. Нормально, но будет еще лучше. Ҫӗнӗ куҫлӑх тӑхӑнсан сцена ҫине хӑпаракан пур ача та Настя Фандеркина пекех лайӑх курнине класснӑ сӑмахпа палӑртрӗ. Витӗр куракансен пӗтӗм тӗнчери кунӗ умӗн Шупашкарти лайӑх курманнисен шкул-интернатӗнче вӗренекенсем тӳлевсӗрех куҫлӑхлӑ пулчӗҫ. Ҫакӑ Раҫҫейри куҫна тӗрӗслеттерме шантар социаллӑ программӑпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Францири пӗр паллӑ компани пулӑшнипе тата Андрей Малахов телеертӳҫӗ тӑрӑшнипе нумай хулара япӑх куракан ачасем куҫлӑхлӑ пулаҫҫӗ. Паян пирӗн шкулта мероприяти питӗ пысӑк иртсе кайрӗ. Эпир хамӑрӑн ачасене компани, французский компани Эссиор Луис оптика витӗр 30 ачана ҫӗнӗ оптикӑллӑ очкисем, ҫӗнӗ оправӑсем по хӑйсен заказӗпе вручать турӑмӑр. Ҫак ырӑ ӗҫе пӗр кунтах тума ҫук, вӑл темиҫе тапхӑрпа иртнӗ. Ку мероприятине ирттериччен ӗнтӗ малтанах каникул вӑхӑтӗнче июнь пуҫламӑшӗнче ачасене суйласа илтӗмӗр. Хӑшӗсен зренипе питӗ начар диагноз вара вӗсене имидж оптика пирӗн хулари, Шупашкар хулари центр диагностировать тума пуҫларӗ. Пуҫланӑ хыҫҫӑн вӗсем валли вара по индивидуальному заказу оптические линзӑсем заказ пама пуҫларӗҫ. Вот вӑл ӗҫ хӑвӑрт пулмасть, васкамасӑр ҫакӑн пек октябрь уйӑхра туса пӗтертӗмӗр те паян вот вручени пулчӗ. Ачасемпе пӗрле савӑнӑҫа пайлама ашшӗ-амӑшӗ те ҫитнӗ. Малахова эпир телевизор ҫинче кӑна кураттӑмӑрччӗ. Эпир паян унтан пысӑк пулӑшу туйрӑмӑр. Ҫӗнӗ куҫлӑх тӑхӑнакансем пурте йӗркелӳҫӗсене куҫа ҫулсерен тӗрӗслеттерме шантарчӗҫ. Вӗсем сӑмахне ҫилпе вӗҫтерменнине ҫак ыркӑмӑллӑхӑн акцийӗн палли ырӑ куҫ тӗрӗслесе тӑрӗ. Ӑна ачасем хаваспах йышӑнчӗҫ. Саккуна пӑснӑшӑн айӑпланнисене пулӑшу паракан фонд вара чун сиплевӗ пирки шухӑшлать. Ырӑ ҫынсем йӗркеленипе Ҫӗрпӳре тӳрленмелли центр уҫӑлчӗ. Унта пирӗн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Хӑнасем валли ҫӑкӑр-тӑвар, юрӑ-кӗвӗ хатӗрленӗ. Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен сиплевпе юсав колонийӗнче пысӑк уяв. Кунта «Аврора» реабилитаци центрӗ уҫӑлчӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Айӑпран тасалмалли пӗрремӗш центр Раҫҫейре 11 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Йӗплӗ пралук хыҫӗнче ларакансене пулӑшу паракан фонд йӗркеленипе вӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Шучӗпе 18-мӗшӗ халӗ Ҫӗрпӳре ӗҫлеме пуҫларӗ. Хитре ҫивитти сарнӑ вырӑн, куҫа илӗртекен хӗрлӗ-сарӑ чечексем, апатланмалли хӑтлӑ пӳлӗм. Кунта йӑлтах килти пекех. Тӳрленмелли центрта ирӗке тухиччен ҫур ҫул юлнисем тата хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартакансем лекме пултараҫҫӗ. Вӗсене нихӑшне те ӗҫрен хӑтармаҫҫӗ. Ыттисемпе пӗртанах япала ҫӗлеме ҫӳреҫҫӗ, колонири йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Чи пахи, центрта пурӑнакан пӗчченлӗхре малашлӑх пирки шухӑшлама, ирӗке тухсан мӗн ӗҫлессине палӑртма пултарни. Ҫитменнине вӗсемпе психологсем калаҫаҫҫӗ, вӗсене ирӗкри пурнӑҫа хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев колонири ларнисене ирӗке тухма хатӗрлесе ҫак реабилитаци центрӗ вӗсене уйрӑмах пулӑшать. Килти пекех хӑйсене туйма пултараҫҫӗ. Вӗсемпе психолог ӗҫлет, 12 утӑм программа хатӗрленӗ вӗсене валли. Общежитире вӗсем 40 ҫын пурӑнаҫҫӗ. Кунта реабилитаци центрӗнче вӗсем вун ҫын анчах. Реабилитаци центрӗсен витӗмӗ пысӑк пулмалла. Айӑпшӑн явап тыттарассине пурнӑҫлакан федераци службинче ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тапхӑрта унта пурӑннӑ ҫынсем текех пӗрре те йӗркене пӑсман. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ кӗҫнерникун ҫӗрте пӗрремӗш сезонне уҫрӗ. Пӗр кун маларах вара кунта Чӑваш театрне тата киноне пуҫарса янӑ Иаким Степанович Максимов-Кошкинский 125 ҫул тултарнине халалланӑ тӗлпулу йӗркелерӗҫ. Чӑвашсен чӑн улӑпӗсенчен пӗрин пурнӑҫӗпе ӗҫӗсем ҫинчен Мальвина Петрова корреспондент каласа кӑтартать. Самана кӑшӑлне вырнаҫман этемсем ҫӗннине пуҫарса яма мехел тупаҫҫӗ. Яким Максимов-Кошкинский те ҫаплах. Хусанта ӗмӗр каялла чӑваш театрӗ йӗркелесе янипе ҫӗнӗ тапхӑр чаршавне уҫнӑ. Николай Росов трагикпа туслӑ чухнех вырӑсла спектакльсем лартса ӑсталӑхне туптаса пынӑ ентешӗмӗр хӑй тавра пулас ҫӑлтӑрсен ушкӑнне йӗркеленӗ. Хусанти Ушаков ҫуртӗнче шӑматкунсерен интеллигенци ҫыннисем пуҫтарӑнатчӗҫ. Ӑна Николай Никольский профессор чӑваш ертсе пынӑ. Ҫапла пӗррехинче Иоаким Максимов-Кошкинский вырӑсла спектакле куҫарса ӑна чӑвашла лартма сӗнчӗ. Эпир пурте кар тӑрса йышӑнтӑмӑр ун шухӑшне. Пурнӑҫа улӑштарас тесен хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн тенӗнех Островский хайлавӗпе пуҫлать хӑй пултарулӑхне Иоаким Степанович. Хастарлӑхне кура шанса тӑракан юлташӗсем те пархатарлӑ пуҫарӑва пӑчланма паман. Пожертвовал чуваш букинист Малышев. Хусанта кӗнеке лавкки тытакан Малышев пире Островский пьесине пачӗ. Макарова, Порфирьева, Федоров тата эпӗ ӑна тӑватта пайласа куҫарма тытӑнтӑмӑр. Унтан та ытла чӑвашлатрӑмӑр, хамӑра май турӑмӑр. 1918-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче купсасен клубӗнче ӑна лартрӑмӑр. Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче Глинка, Доргомышский, Чайковский хайлавӗсем витернипе ӳнер пахчине хӑюллӑн утса кӗнӗ Иоаким Максимов-Кошкинский. Ҫуралнӑранпа 125 ҫул иртнине кура мар вӑл хывнӑ сукмак тӑрӑх утакансем пуҫа тайсах кӗреҫҫӗ хӑй лартса хӑварнӑ драматурги пахчине. Чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи тата вӗрентӳҫи Энтри Турхан ҫуралнӑранпа вара 130 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ кун Елчӗк тӑрӑхӗнчи Турхан ялӗнче ентешне халалласа асӑну каҫӗ йӗркелерӗҫ. Елчӗк районӗнчи Турхан Кӗҫӗн Пӑла тӑрӑхӗнчи чи пӗчӗк ял шутланать. Апла пулин те хӑй вӑхӑтӗнче ун ҫинчен Чӗмпӗр таранах пӗлнӗ. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче кун ҫути курнӑ пӗртӑван Якку Хӗветӗр тата Энтри Васильев Турхансем чапа кӑларнӑ ӑна. Нумаях пулмасть чӑваш профессиллӗ поэзийӗн никӗсне хываканӗсенчен пӗри, таврапӗлӳҫӗ тата педагог Андрей Турхан ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Аслӑ Пӑла ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ масар ҫинче яланлӑхах канлӗх тупнӑ вӑл. Шӑпах ҫак сӑваплӑ вырӑна пуҫтарӑнчӗҫ ҫыравҫӑ тӑванӗсем, ентешне сума сӑваканӗсем. Елчӗк тӑрӑхне килсе ҫитнӗ хӑнасем малалла ялти культура ҫуртне ҫул тытрӗҫ. Асаилӳсем кунта чылай пулчӗҫ. Уяв каҫӗнче Энтри Турхан ачисем те пулчӗҫ. Вероникӑпа Маргарита Елчӗк ен ентешлӗхӗн ертӳҫисенчен пӗри тата ывӑлӗ, чӑвашсен паллӑ журналисчӗ Евгений Турхан ҫыравҫӑ. Ман атте ҫамрӑклах пӗчӗклех вӗсем пӗр капала юлчӗ. Юлташсем пуҫтараҫҫӗ те, вӑл юрлаҫ, пӗчӗккӗ пулнӑ, юрлаҫ «Славный море совершенно Байкал». Ҫав юрӑ совершенно «Славный море совершенно Байкал» мар, пуҫа кӗрсе юлнӑ, ӑса кӗрсе юлнӑ, и ҫавӑнта и кайран уже эп уже футбол Ҫавах пулсан, эп ҫав Славный море Байкал ҫав чӑвашла Ҫапла ман тинӗс сӑваплӑ Байкал, ҫапла карапам пичке пулсен, эй, Барбуси, хумсене хӑвала, ҫул инҫе мар халь пуҫилӗн. Хӑй ӗмӗрне Энтри Турхан ытларах шкулта ӗҫлесе ирттернӗ. 1930-мӗш ҫулсенче вӑл Патӑрьелти педучилищӗре нимӗҫ чӗлхи вӗрентнӗ. Литература ӗҫне Хусанта пурӑннӑ ҫулсенче тытӑннӑ. Куҫару ӗҫне те тимленӗ вӑл. Боголюбовӑн «Спартак» ятлӑ историллӗ очеркне вырӑс халӑх юррисене куҫарнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш халӑх историйӗ ҫинчен те очерк хайланӑ. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана сутма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана пӑрахма юрамасть. Эпир пӗр-пӗрне сутман та, сутмастпӑр та, пӑрахман та, пӑрахмастпӑр та. Ҫапла пултӑр. Сакӑр ҫул каялла ирттернӗ ҫырав тӑрӑх Раҫҫейре пӗр миллион ҫурра яхӑн чӑваш пурӑнать. 2002-мӗш ҫулхипе танлаштарсан йыш самаях чакнӑ. Чӑвашла калаҫакансем те сахаллансах пыраҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсен тӑван ассоциацийӗ 16 ҫул ӗнтӗ тӗпчев ӗҫӗсем ирттерет. Тӗплӗнрех Олеся Русакова корреспондент каласа парать. Тӑван. Тӑван халӑх шӑпи, унӑн малашлӑхӗ тӳреммӗнех халӑх шучӗпе ҫыхӑннине шута илсе Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсен тӑван ассоциацийӗ пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пуҫарнӑ. Уралпа Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗсене ҫитсе йӑхташӑмӑрсен юрри-ташшине, йӑли-йӗркине тата чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ ытти япаласене тупса палӑртасшӑн вӗсем. Кун пирки пулас ӑрусем валли кӗнекесем кӑларасшӑн, телекӑларӑмсем хатӗрлесшӗн. Вӗсен тӗллевӗ – чӑвашлӑха упрасси тата пирӗн халӑхӑн пуянлӑхне ҫитес ӑрусем валли сыхласа хӑварасси. 2002-мӗш, 2003-мӗш, 2006-мӗш ҫулта иртнӗ экспедицисем иртнӗ хыҫҫӑн эпир сборник кӑлартӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ эпир фольклор, чӑваш фольклорне пухас тесе ятарласа тӗрлӗ районсене каятпӑр. Тюмень районне, Амутинка районне, Голышманово районне, Яркова, Анат Тавда районне. Ираида Маслова каланӑ тӑрӑх, тӑван чӗлхене ҫухатса вырӑсланас туртӑм Тюмень тӑрӑхӗнче те сисӗнет. Ҫавӑнпа та чӑваш халӑх культурине, чӗлхине, искусствине тата йӑли-йӗркине упраса хӑварасси йӑхташӑмӑрсенчен те нумай килет тесе шутлать. Ҫак ӗҫ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ, Тюмень тӑрӑхӗнчи пуҫлӑхсем, ҫавӑн пекех Чӑваш наци конгресӗ те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ырӑ пуҫарусене пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Ӑсчахсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Чи малтанах Чӑваш наци конгресне ҫак экспедицине хутшӑннӑшӑн тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫавӑн пекех ҫак экспедицисене йӗркелеме Чӑваш Республикинчи ученӑйсем Виталий Петрович Станьял, Георгий Борисович Матвеев пулӑшнипе пуҫарса ятӑмӑр эпир. Тюмень облаҫӗнче чӑнах та чӑваш вырӑнӗсем нумай. Чувашская гора Тобольскра пур, чӑваш сӑрчӗ тетпӗр-ха ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне вот тӗрлӗрен кӳлӗсем, Тавран кӳлӗ, Тарас кӳлӗ, ҫавсем мӗне пӗлтернине тӗпчеме эпир ученӑйсем патне те пулӑшу ыйтатпӑр. Хамӑр та чӑваш чӗлхине пӗлнипеле ӗнтӗ куҫарма тӑрӑшатпӑр май килнӗ таран. Вӑл мӗн пире экспедицисем пуҫланчӗҫ пирӗн кӑҫал ҫулла. Ҫулла тӑршшӗпех эпир тӗрлӗ районсене ҫӳрерӗмӗр. Уна ирттерме эпир пӗлтӗрех ыйтнӑччӗ Артем Николаевич Зайцев, депутат Тюменской областной думы, Тюмень облаҫӗнчи депутат, чӑваш вӑл, пит маттур чӑваш. Пӗлтӗр ыйтрӑмӑр та пулӑшап терӗ. Вӑл пулӑшап терӗ те эпир ҫуркунне тӑршшӗпеле планӗсене турӑмӑр ӗнтӗ, йӗркелерӗмӗр. Ҫулла тӑршшӗпе халь каятпӑр. Хӗллечченех ҫӳретпӗр-ха халь сивӗ пуличчен. Хальхи вӑхӑтра Тюмень тӑрӑхӗнче 30 000 ытла чӑваш пурӑнать. Ытти халӑхсемпе танлаштарсан шучӗпе вӗсем саккӑрмӗш вырӑнта. Сургут хулинче вара улттӑмӗш шутланаҫҫӗ. Вырсарни шкулӗсем те ӗҫлеҫҫӗ кунта. 25 ҫул каялла пике ушкӑн йӗркеленӗ. Ансамбльте ҫӳреппӗр, ӑҫта ҫитнӗ унта Тюмене те каятпӑр, ытти мӗнсене те, районсене те ҫӳреппӗр ҫавӑн пек. Тюмень чӑвашӗсем хӑйсен ӗҫне ҫамрӑксене те явӑҫтараҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Тюменьте пурӑнакан Наталья Михайлова акӑ хӑйӗн ачисене чӑвашла юрлама вӗрентме май пурришӗн чунтан савӑнать. Ачасем юрлани питӗ интереслӗ илтӗнет. Вӗсем ҫуралнӑранпа вырӑсла анчах калаҫнӑ и чӑваш сӑмахӗсене калама вӗсене йывӑртарах, но вӗсем пӗрех чӑвашла калаҫҫӗ. Ачасем ҫӳрени питӗ лайӑх, эрнере темиҫе раз та ҫӳреҫҫӗ. Хӑш-пӗр регионсенче чӑваш наципе культура автономийӗсем пайланса кайнӑ пулсан, Тюмень тӑрӑхӗнчи хулапа ял тӑрӑхӗсенче йӗркеленӗ чӑваш пӗрлешӗвӗсем тӑван ассоциаципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Халиччен мӗн тунипе ҫырлахасшӑн мар вӗсем, пархатарлӑ ӗҫе малашне те чун ыйтнипе пурнӑҫласа пыма шантараҫҫӗ. Ҫак утӑм йӑхташӑмӑрсене чӗрӗлӗх вӑйне парса тӑрасса ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Телее, ҫак утӑма тума майсем ҫителӗклӗ. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑмалла мар ҫеҫ, малалла талпӑнмалла. Тӑван наци телекуравӗ те пӗр вырӑнта чарӑнса тӑмасть. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пирӗн телеканал пирвайхи кӑларӑм хатӗрлесе эфира тухнӑранпа ҫичӗ ҫул ҫитет. Ҫиччӗ чӑвашсемшӗн асамлӑ шут-хисеп шутланать. Эпир те ҫак ятпа хамӑр куракана асамлӑ та илӗртӳллӗ кӑларӑмсемпе савӑнтарас шутлӑ. Ҫитес тунтикун, калӑпӑр, эфира ҫӗнӗ ярӑм тухма пуҫлать. «Ир пулсан» ятлӑ вӑл. Ертсе пыраканӗсем Ольга Элемепе Дима Вирьялов. Пирӗн кӑларӑм тӳрӗ эфирта иртет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир кунта вӗсемпе ҫыхӑнса, ҫыхӑнӑва тухса интернет урлӑ тӗрлӗ ыйту сӳтсе явӑпӑр. Унсӑр пуҫне парнесем выляттарӑпӑр, тӗрлӗ кӑсӑклӑ хӑнасемпе калаҫу, кӑмӑллӑ калаҫу пуҫарӑпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн кӑларӑм хаваслӑ куракансен кӑмӑлне каясса эпир шансах тӑратпӑр. Ир пулсан вӑл савӑк та ырӑ кӑмӑл-туйӑм, вӑл хаваслӑ вӑйӑ-кулӑ, вӑл чаплӑ парнесем, вӑл кӑсӑклӑ хӑнасем тата ӗнтӗ паллах хамӑрӑн кураканӑмӑрсене илемлӗ те ырӑ туйӑмсем парнелеме тӑрӑшакан ертӳҫӗсем. Пирӗн кӑларӑм вӑл хӑйсен кунне хаваслӑ та ӑнӑҫлӑ ирттерсе яма шутланӑ ҫынсем валли. Ир пулсан кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ир пулсан эпир сирӗн валли хатӗрленӗ пӗр парне кӑна-ха. Часах эфирта ытти кӑларӑмсем те пулӗҫ. Эппин, наци телекуравӗ пирки самантлӑха та ан манӑр. Пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.